Wel, parhau mae dosbarthiadau'r bîff ifanc fan hyn ynghylch y gwartheg. Ni wedi cyrraedd dosbarth 28 nawr i'r bustich cyfandirol a'r dosbarth cyntaf o'n blaenau ni. A mae ddiddordeb mawr o gwmpas y lle yma. Mae'r torfeidd yn dechrau heidio draw i weld y cyffro sydd yma. Ac yn gwmni fi, mae Dylan a Dion Hughes o Gorwen o hyd ar gyfer y bustich. A'r dosbarth cyntaf yma ni'n cystadleuol tu hwnt fel fydde rhywun yn disgwyl. Yn dweud Dion? Yndi, mae yna bustich cryf iawn yn yr adran yma wan. A steil hynod. Mae gen o dasg anodd iawn eto di cychwyn ar bustich yma wan. A'r un cyntaf sydd o'n blaenau ni wedi teithio o'r Alban. Lovable Rogue. Wedi dod o Aberdeen, o swydd Aberdeen mae hon. Mr Sandy Hunter yn dangos y bustich yma. Mae'n un bach cywir iawn. Dwi ddim yn mwyaf yn y dosbarth, ond mae'n un bach smart yn dweud Dylan. Yndi, mae nhw gyd yn teibs da iawn ei gwir, ac mae gen o waith yn y clas yma, no aros yn ei ddweud. Catrin Edwards wedyn yw'r ail un, fan hyn yng nghanol y llun, ni'n gweld fan hyn o'n blaenau ni. Oedd Catrin efo fi ddoi'n gwmni yn edrych ac yn gwylio'r cystadlu efo fi fan hyn yn y pwynt sylwebu. Dyffryn Rambo yw hwn, a mae hwn yn un bach smart yn wedi hwn. Yndi, mae yma'n gywir eto. Ifanc di o, dwi'n meddwl. A mae wedi droi allan yn dda iawn, wedi'w drimio'n daclus iawn. Mae Catrin yn hen law ar yr baby beef yma. Mae wrth i bodd ar gwaith yma, ynddo fi Catrin, ni'n gweld i fyna. Yndi, mae'n dod allan efo gwartheg da iawn, wastad chwarae teg iddi. Wedyn mae da ni Black Jack, y trydydd un yn y llinell fan hyn nawr. David Richard Jones Lloyd o Dreneglwys, Caer Sws. A dyna fe yn y canol. A mae yna 3 di ar bwys i gilydd fan hyn, a does na'm lot. Rhwng y 3 a gweud y gwir, mae nhw'n 3 da iawn yn dyn nhw. A wedyn drws nesaf iddo fe, mae Elgan Tinant, fel na dwi'n un abod o Dal y Bont ar gyrion Aberystwyth. A Cai yw enw hwn. Mae hwn yn bustich neis, yn dweud Dylan? Yndi, mae'n rhywbeth, o'n i watcho mynd cynt ei gwir, ac mae'n rhywbeth reit sioe nhw. Oes. Oedd o'n bach yn wyll yn mynd rownd, ac oedd o'n neud Dioni fo hyn, oedd o'n tynhau i gyd, ac yn... Oedd edrych yn dda, dod Dion? Oedd, da iawn. Oedd. Elgan a'r teulu yn supportio'r ffair ia bob blwyddyn. Chwarae teg nhw, a dangos stoc da iawn. Aled Roberts sydd wedyn yn arddangos ar ran Wyn Williams, Llanfwrog Caergybi. Ben Hur yw enw hwnna, yr eidon di fyna. Ac yna ar y pen wedyn, dyna ni'n gweld Aled, neu gwaith da ar y teg. Mae'n cyn yn dweud, mae'n cyn. A drws nesaf iddo fe wedyn, mae Rumour Has It, dyna enw'r bustich yma, hwn unwaith eto wedi teithio o'r Alban a'r ferch ifanc yn gwneud gwaith da. Mae'n edrych yn rhaid gartrefol fyna yn dwi'n gwneud gwaith da o gadw'r bustich yn gywir. Mae'n siŵr bod y bustich yn setlo, yn dawel, yn cael dal llygad y beirniad. A'r beirniad ar gyfer y bustich unwaith eto yn y dosbarth yma i'r bîff ifanc yw Chris Longton o Warrington. Wedi cymryd i amser bod yma fo'r heffrod ifanc, a mae am wneud yr un beth dwi'n siŵr nawr efo'r bustich ifanc yn dweud. Di mae o. Un cyfle mae'n gael, ynddo, so bydd rhaid wneud o'n iawn. Swn i ddim yn wneud gwaith da iawn. Mae di pwyso mesur bob un yn fanwl iawn. A mae o reit siŵr o'i bethau fyd, dwi'n siŵr. Mae gen o brofiad tôl i'w hun yn dod. Ac i'ch atgoffa chi adre, y bustich ifanc sydd yma yn blaen yn iawn, mae yna 3 dosbarth i gyd i'r bustich cyfandirol. A dyma'r dosbarth cyntaf wrth i ni weld y bustich yn mynd o gwmpas y cylch am y tro cyntaf. Ac mi fydd y beirniad yn y man yn tynnu nhw fewn i'w trefn ac yn dewis enillydd y dosbarth yma, sef dosbarth y 28. Felly dewch nôl ato ni yn y man. Mae'r lliwn yn sefyll allan fyd yndi. Liw smart. Ac o'n i weld bydd o'n pwyso mesur rwan, a fi'n ni'n gwybod no fian. Oes newid am fod. Mae'n frwydr rhwng Cymru a'r Alban ar un o bryd. Elgan Tinant o Dal y Bont sydd yn ail efo'r eidon Charolais Croes. Ond dwi'n meddwl fod y beirniad am i
am adael pethau fel ma nhw. Mae yn ôl efo Eidon Catrin Edwards. Dyna ni, yr Eidon D sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Wedi teithio lawr o'r Alban o swydd Aberdeen, lovable rogue. Be sydd am ddigwydd fan hyn nawr, tybed? Dim ond unwaith, os dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid, dim ond unwaith mae wedi newid pethau o gwmpas yn y fe, ond synen ni ddim sef e'n newid rhain. Mae'r bustach bach cyntaf, mae'n sweet iawn. Mae'n hynod o ifanc yn dydi. Ac wrth edrych ymlaen, wrth gwrs i haf nesaf yn dyfe, mi fydd hwnna yn ei breim erbyn hynny. Falle fydd allai ti ddadle, falle fydd yr un Charlie wedi mynd rhy fawr falle, yn dyfe? Bydd, ond mi fydd ne bwer yno fo. O, Mae eisiau bwer yn y sioe cyntaf. Ti'n iawn. Ie, pwy awyr. Be mae e am wneud? Mae e'n pwyso am mesur. Mae'n o agos. Chris Longton yn cerdded nôl ymlaen. Be neithio fan hyn nawr? Be neithio fan hyn? Yw e mynd i'w newid nhw? Mae wedi tynnu'r un yn y trydydd safle, lan i'r safle cynta. Wel. Eidon arall wedi teithio lawr o'r Alban. Stephanie Dick, rumour has it, yw enw'r y bustich yma, wedi teithio o Stirling. Wel, oedd neb di gweld hwnna'n dod ydi ond? Na, gwed, ond oedd o'n flashy iawn. Ond na, chwarae teg iddo. O'n i'n meddwl bod yna beth i fod. Boys, y tipyn o ddrama fyna. Wedi newid ar y munud ola. Wel, ond Elgan ydy'n neud dda iawn dod y fanau. Pam ddoth hwn te i'r brig dros y ddau arall? Be nath i hwn sefyll allan yn y diwedd? Wel, yn y marn i, pwer eto ynddo. Just ydi bach cryfach na'r bustach oedd yn sefyll yn gyntaf. Dau bustach, yr un teip i ddigwyr, just bod hwn chydig bach mwy forward ag yn hun. Wel, da iawn wir. Tipyn o gyffro yn y dosbarth cyntaf i'r bustich. Wy'n edrych mlaen at yr un nesaf nawr, boys. I weld beth yw'n mynd i ddefnyddio. Ond dylan a diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am y tro. Ac edrychwn ni mlaen nawr at y bustich nesaf sydd i ddod o'n blaenau ni nosbarth 28 i'r bustich cyfandirol y bîff ifanc fel wedes i sydd yma bore yma. A mae yna lot o gystadlu i ddod o hyd.